Dobry, 27 października. Otwarcie muzeum, prywatnego muzeum pana Rolanda z Kubały. Warto przyjechać, zobaczyć. To na ulicy Powstańców Śląskich 14. I tu może się obejrzeć stare radioki, stare pralki, stare bordery wojskowe. Roztomajte takie rzeczy, które już indziej można ich nie trafić, a w prywatnym muzeum jest i karbitka, i sztandar, i proporcje, i tutaj mamy wojskowe, pieromo, syfony, takie, siakie, ołakie, prodisz, stare telefony, stare klips aparaty. Nawet towarzysz Stalin tam, nie, Lenin, zgodem Stalin, Lenin, Włodzimierz Ilicz Lenin. I są tutaj ten. W kościele była trumna z ziemią, kładali te krzyże i intencji tych ofiar były... Obejrzymy, co on tam sprawia. To jest ten, mamy zdjęcia tego chłopaka, ale to zginął kiedy? W 39? Nie, to był 40 chyba 3 albo 4. Ale to tu na terenach polskich zginął. Tak, w Polsce, a pochodził stąd. To był Ten. A szukałeś to w tej... Znaczy nie ja, kolega. Oni mniej więcej wiedzą gdzie. I on miejscowość wie gdzie, w jakiej miejscowości, tylko nie wiedzą gdzie on tam jest pochowany w tej miejscowości. No to może jest przewieźć. Możliwe. Miejscowość on znał, tylko nie wiem ten. A od niego mama tutaj blisko gdzie mieszkała. Koło Kieleckiego gdzieś. Dobrze, dzięki bardzo. No cześć, do zobaczenia. Koło Kieleckiego? Tak. Poczekaj, to chyba to będzie, gdzie to będzie? Bo tutaj u nas koło Siemanowica chowają. Do Bimbru. Kieleckie to będzie w Wrocławiu chyba. Ale nie wiem czy go wyjęli czy nie, bo mówię, miejscowość znają, tylko nie znaleźli tego grobu. On mógł gdzieś pochowany... No to wiesz, jak tam się nikt nie słoni. Dokładnie. Że to jest... Także... Zresztą powiem Ci...